neću slikati, će mi biti Daj za Štenaru. Odi, stari se tu gore, ti si visoka. A je. Treba to slikati i nam posla na Facebooku, ono ti ste vi svi. Da, gle, ovo je. Mi se trebali doći u 1:30, koliko sam ja pratio. Da, gle, opal nam je. Moramo vikati malo Hrvatski, jel? Ste ih vidjeli unutra? Čekujem sorbe. Baterija ti ode prava. Jedna crtica, samo.